Repatriating ancestral remains and cultural items is difficult and often painful. Recognizing the significance of this work to Native communities, I would like to turn the floor over to Napua Greg to provide us with an opening to help us to set the tone for this important discussion. Ms. Gregg. Aloha kakahiaka iā kākou. I send you warmest regards from Hawaii and more specifically the island of Maui. Our iwi, our bones are sacred because in those iwi are the mana, the energy, the power, the very essence of a person long after their passing. And here on Maui lies the final resting place of perhaps the highest ranking line of chiefs, the Pi'ilani line. Today, I present to you a mo'okū'auhau, a genealogy of the Pi'ilani line of chiefs, which begins at Kapelali'i o Kaka'e, the sacred burial cave here at Iao. O Maui, o Papa, o Papa i ka nīʻau. O Haho, ka lulu, ka upakapaka nona ia wahi o Iao. ʻO nā kāʻeʻaʻe o laila ʻo Kalākaua ʻEhua kama. No Kapelaliʻi o Kākaʻe, no Loko Haunaga ke aliʻi. ʻO Kaualuʻoloe, ʻo ke Kūmakaʻalaneo, ʻo Laʻielohelohe a Kalamakū. ʻO Nahakapua o Piʻilani wahine. Puka mai ka maka o ka ʻiʻo ʻo Lēpau ʻo Kaulahea ʻo Kama ʻo Kamalālāwalu. No laila mai ʻo Keokalole, ke aliʻi nāna i hānau ʻo Kalākaua, ke aliʻi nāna i kā i ko Maui lae. Ka i ko iwa i ka ka ʻeha ke anuanu ʻouli ka ua ka wali ai. He ua, he ʻino, he pā, he hīnaima iki a hiki mai ana kā iaʻu nei. E ʻī mai ana ka puana ka moe. E ala e! Thank you so much, Napua.